lorsque tu atteindras la vallée de la quête, 1000 et 1000 soucis te gâteront la vie. Ici, sache-le bien, le fringant perroquet n'est plus qu'un moucheron. Des années de travail t'attendent. Rien n'ira comme tu voudrais. Tu devras renoncer à tout, tes certitudes, tes pouvoirs, tes biens patiemment amassés. Il te faudra laver ton cœur des lourds désirs qui l'embarrassent. Quand il sera débarbouillé, la lumière t'apparaîtra. Elle illuminera tes jours. Alors ton cœur s'exaltera. Tu ne tiendras plus tes élans. Qu'un feu surgisse dans ta nuit, tu voleras à sa rencontre, ô papillon écervelé, et tu t'y brûleras les ailes. Qu'un mont se dresse devant toi, et tu prendras le dur chemin des vagabonds infatigables. Fou d'amour, tu voudras goûter à la coupe du vin céleste. Tu boiras, tu t'enivreras, tu oublieras les univers, et submergé par l'océan, tu resteras les lèvres sèches. Tu demanderas à ton âme le secret du Seigneur aimé. L'âpre désir de tout savoir sera plus fort que la terreur des dragons qui hantent ta vie. Que la mécréance et la foi s'en viennent toutes deux chez toi, tu les accueilleras ensemble en n'ayant souci que de lui. Quand l'ami t'ouvrira sa porte, elles s'enfuiront, tes visiteuses, elles se déferont dans le ciel, à jamais unies dans l'oubli. Après la vallée de la quête, apparaît celle de l'amour. Tout ici n'est que haute flamme. Le feu seul traverse le feu. Change-toi donc en torche vive si tu veux courir ce pays. Amant, rebelle débridé, incendie tout ce qui se risque à la rencontre de ta vie. Brûle la foi et l'hérésie, le doute avec la certitude. Brûle le bien, le mal aussi. Tout cela n'a plus aucun sens dans le royaume de l'amour. Ô libertin, sache-le bien, ce n'est pas à toi que je parle. Tu n'entends rien à tout cela. Je parle à qui ne triche pas, à qui paie ses dettes content, à qui joue s'il le faut sa vie pour un instant miraculeux auprès de l'ami de son âme. On se contente d'ordinaire d'espérer de beaux lendemains. L'amant, lui, ne vit qu'au présent. Jusqu'à la moelle, il se consume. Il veut renaître libre, pur. Vois la fleur sur la braise ardente, comme elle souffre, comme elle se tord pour que s'exprime son parfum et son essence guérisseuse. Et le poisson sur le rivage, vois comme il bondit au soleil, vois comme il appelle la mer. L'amant de Dieu est son semblable. Il ne sait rien de la raison. Quand le feu d'amour est à l'œuvre, le bon sens s'envole en fumée. Ces deux-là ne se voient jamais. Quand l'un s'en vient, l'autre s'éloigne. Il te faudrait voir l'invisible pour découvrir l'abri secret où naît la source de l'amour. Par force d'amour, sache-le, naît la feuille chaque printemps. Vois comme elle frémit au vent. L'ivresse de l'amour la tient. Chaque atome de l'univers serait ton compagnon de cœur si tu voyais la vérité. Mais non, c'est l'œil de la raison que tu poses sur toute chose, et tu ne vois pas l'essentiel. Le pur amour est exigeant. Il te veut libre, il te veut noble, autant ardent que le feu vif. Si tu n'es rien de tout cela, tu n'es pas digne d'être amant. Tu es un cadavre, c'est tout. Prie Dieu d'offrir à ta poitrine 1000 et 1000 cœurs éperdus, qu'une vie brûle à chaque souffle, à chaque pas de tes pieds nus.
Après la vallée de l'amour, vient celle de la connaissance. On n'y voit le vent ni couchant, et l'on ne peut guère parler des sentiers qui courent ces landes. Aucun ne ressemble au prochain. Un voyage spirituel ne peut suivre une ligne claire, et puis l'âme autant que le corps a ses faiblesses, ses vigueurs. Ici donc à chacun ses pentes, ses escalades, ses déserts. Sur ce difficile chemin que connut le vieil Abraham, on n'a jamais vu l'araignée cheminer au pas du chameau, ni le moustique résister à la rage de l'ouragan. Le voyageur marche à son rythme. Il peut atteindre le haut lieu ou demeurer à ses banlieues. Sa force et son désir commandent. Donc, les chemins étant divers et les pèlerins différents, chacun doit s'aventurer seul, sans le moindre ami de voyage. Au bout du compte, qu'advient-il? L'un ne découvre qu'une idole et l'autre la maison de Dieu. Quand brille sur les fronts le soleil du savoir, chacun est éclairé selon sa hauteur d'âme et chacun voit la vérité selon l'acuité de son œil. Au meilleur d'entre nous, le secret des atomes est enfin révélé. Il voit ce monde bas comme une roseraie. Il distingue l'amande à travers la coquille. Il découvre l'aimé dans chaque grain de vie. Partout il voit sa cour. Sous le voile divin, il contemple, ébloui, des trésors lumineux comme 1000 soleils. Combien d'hommes perdus pour qu'un seul, un beau jour, touche au secret majeur. Pour affronter la mer du mystère de Dieu, il faut l'âme vaillante. Tu dois la raviver sans cesse à chaque pas si tu veux atteindre le lieu de l'enviable connaissance. Cherche la perfection, sacrifie-toi 100 fois, 1000 fois s'il le faut. Même si tu parviens à la chambre de Dieu, demande encore et plus encore. L'océan du savoir divin est insondable. Engloutis-toi. Si tu ne peux, enfouis ton front dans la poussière du chemin. Ne sois pas dupe des flatteurs, ils risquent de t'endormir l'âme. Toi qui n'as pas connu la joie d'être accueilli par ton Seigneur, porte au moins dans ton cœur errant le deuil de la séparation. Si la beauté du bien-aimé te demeure obscure et lointaine, ne reste pas à rêvasser, cherche-la donc, obstine-toi. Et si tu ne sais pas t'y prendre, ô malheureux, renseigne-toi. Combien de temps vas-tu trotter comme un âne sans gouvernail ? Au-delà de la connaissance, voici que s'ouvre la vallée de la liberté solitaire. C'est le pays des 1000 vents. La violence de ces tempêtes couche d'un souffle sans forêt. Les 7 océans réunis n'impressionnent pas plus ici qu'un vulgaire étang de campagne. Adieu querelle, adieu débat. Nul ne se préoccupe plus de trouver un sens à sa vie. Les 7 planètes, une étincelle. Les 8 paradis, un tombeau. Les 7 enfers, un bloc de glace. En ces lieux, crois-moi si tu l'oses, une fourmi d'un coup de patte abat plus de 100 éléphants, et le temps qu'il faut à 2 merles pour picorer un épimure, 100 caravanes ont trépassé dans la fournaise du désert. Avant que le soleil divin n'atteigne enfin le front d'Adam, des foules d'anges en robes vertes furent consumés de chagrin. Avant que l'arche de Noé prenne la mer sous les ondées, quelques millions d'êtres vivants furent réduits en cendres humides. Avant qu'Abraham prenne place au premier rang des bienheureux, des milliards de mouches voraces s'abattirent sur son armée.
avant que le fils de Jacob ne soit délivré de son puits, les yeux de 1000 et 1000 gens pleurèrent des larmes de sang. Avant que Moïse voie Dieu, d'innombrables têtes d'enfants roulèrent sur la terre dure. Avant que le crucifié n'atteigne le cœur du Seigneur, des milliers de cordons chrétiens furent noués sur 1000 ventres. Avant que Muhammad s'élève une nuit jusqu'au Tout-Puissant, furent pillés des millions d'âmes. Au bout du compte, rien ne vaut. Agir, ne pas agir, qu'importe. Un univers naît, se consume, un rêve s'allume et s'éteint. Des milliers d'âmes naufragées, une goutte dans l'océan. Un astre vole en 1000 éclats, une feuille tombe d'un arbre. Que du fond de l'inexistence un poisson atteigne le ciel, ou qu'un aileron de fourmi effleure un caillou, c'est tout comme. Les deux mondes, un grain de poussière. Djinns, animaux, êtres humains, forêts et fleuves de la terre ne pèsent pas le poil d'un chien. Si tu veux savoir ce que vaut le fracassement des 9 cieux, suppose à la crête des vagues un grain d'écume, rien de plus. Vois maintenant ce qui te vient. C'est la vallée de l'unité. Le chercheur découvre en ces lieux que le multiple est illusoire. Il ne sait plus dire « moi je ». Ici, les têtes voyageuses sortent toutes du même col. En foule ou en petite troupe, on ne parle plus au pluriel. Tous ne font qu'un avec l'unique. Précisons, je ne parle pas de ce « un » qui veut dire seul, ni du premier de tous les chiffres. L'un n'a pas ces limites-là. L'éternité n'est certes pas comme un fil droitement tendu entre 2 nuits impénétrables. Le monde posé quelque part sur la longue route du temps n'est donc que pure rêverie. Le tout et le rien sont semblables. La fin et le commencement sont 2 mots dénués de sens. Après celle de l'unité, vient la douloureuse vallée de la perplexité majeure. Chaque souffle en ce lieu est un coup de poignard. Chaque soupir au ciel monte comme une plainte. Chaque pas fait lever des nuées de chagrin. La nuit, tu te croiras le jour. Tes jours se perdront en grisaille. Tu n'auras pas un poil de sec. Tu sueras des larmes de sang. De chaque goutte au sol tombée naîtront 10 brins de désespoir. L'homme ici gèle auprès du feu et se consume dans la glace. Il cherche. Il espère un chemin. Stupeur, il n'en voit pas le moindre. Ce qu'il a glané de savoir dans la vallée de l'unité lui tombe d'un coup de l'esprit. Si quelqu'un là lui demandait « Es-tu ivre ou marches-tu droit? Es-tu certain d'être vivant? Es-tu dedans? Es-tu dehors? Es-tu caché? Es-tu visible? Es-tu éphémère? Éternel? Les deux peut-être? Es-tu toi-même? » Il répondrait « Je ne sais rien. J'ignore même si je sais. Ni musulman, ni mécréant. Au secours, que suis-je? Mystère. Je suis amoureux, mais de qui? Je ne sais rien de mon amour. Mon cœur est vide et plein de lui.
Voici maintenant qu'apparaît la vallée de l'épuisement. Comment en parler? Impossible. Ici se perdent la mémoire, la parole et l'entendement. Un trait de soleil en ces lieux suffit à raturer les ombres qui se bousculent autour de toi. Comment les figures mouvantes tracées sur l'océan divin pourraient-elles rester visibles quand la houle brasse ses eaux? Les deux mondes, que sont-ils donc? Reflets déconcertants, mirages, rêves enfuis à peine nés. L'ignorais-tu vraiment? Écoute, que peut faire un ami de Dieu dans le balancement des vagues, sinon se fondre, s'effacer? Allons, perds-toi dans l'eau du ciel, et tu seras le vagabond le plus sage et le plus paisible qui se puisse voir ici-bas. Mais sache que si tu parviens au-delà de l'égarement, alors te seront révélés le secret de la création et 1000 autres insoupçonnés. Sur les 3 chemins de l'amour, un pas suffit à s'égarer. Tu poses le pied, tout est dit. Le voyageur spirituel disparaît corps et âme en Dieu d'une seule et simple enjambée. Il peut alors, apparemment, se conduire en homme ordinaire, mais en vérité, son esprit est tout aussi mort qu'un caillou. Le bois vulgaire et l'aloès, dès que le feu les a brûlés, font 2 tas de cendres semblables. Aucune différence entre eux, du moins visible, car au fond, chacun garde ses qualités, son parfum, ses teintes subtiles. De même, si quelque voyou se perd dans l'océan divin, il demeurera ce qu'il est. Mais qu'un pur plonge, et le voilà qui s'anéantit, se dissout. Il perd tout, mais il embellit. Il n'est plus, et pourtant, il est. Comment cela peut-il se faire? N'interroge pas ta raison. Elle ne sait rien de ce mystère. Fais ce voyage, le seul grand. Sacrifie-lui ton cœur, tes forces, il mène à la maison du roi. Elle est au-delà du visible. En elle tu disparaîtras. Si tu n'es pas fou de désir, tu ne parviendras même pas au vent qui soulève sa robe. Ami, ne sois pas né pour rien. Laisse le monde à ses fadaises et marche droitement au but. Si tu veux vivre de vraie vie, détourne-toi du périssable. Dans l'ivresse, oublie ta raison, que ton guide sur ton chemin soit l'inapaisable folie d'être à lui, près de lui, en lui. Chercheur de vérité, ne prends pas cet ouvrage pour le songe éthéré d'un imaginatif. Seul le souci d'amour a conduit ma main droite, et d'amour, sache-le, je connais les douleurs. Vois quel feu il allume en toi. La brûlure que tu éprouves est à peu près celle qui mord un fétu de mon incendie. Que le désir d'aimer t'aimante, et ce livre te mènera au-delà du jardin d'Éden. Ascétisme et bigoterie ne sont utiles à rien qui vaille. Il ne faut ici que courage, force vive, renoncement aux paresses de ce bas monde. Que veut-il, l'amour qui nous tient? Le simple abandon de nos âmes. Sois affamé, sois insomniaque, et ne te laisse pas tenter par les bontés du paradis. Mon chant est une roseraie, mes amis. Souvenez-vous-en.
Chacun naît, vit et disparaît. Moi comme vous, je m'en irai. Mais au moins avant de mourir, l'oiseau dans l'arbre de mon âme aura chanté l'aube qui vient aux endormis perpétuels. Ma voix t'éveillera, même si le sommeil te tient sous l'édredon depuis la nuit des temps. Il en sera ainsi, je le sais, j'en suis sûre, et je n'aurai plus à souffrir ces inquiétudes qui m'accablent. À force de me consumer comme une bougie dans la nuit, j'ai illuminé notre monde jusqu'en ses infinis recoins. Dans la fumée de mes pensées est un nid de pure lumière, c'est celle de l'éternité. Jusqu'à quand brûlerai-je ainsi? Le jour je n'ai pas d'appétit, au soir le sommeil me déserte. Le chagrin seul peuple ma vie. J'ai dit à mon cœur de se taire, je lui ai dit, tu parles trop, explore plutôt le mystère. Aie pitié, m'a-t-il répondu. Si je ne parle pas, je meurs. L'amour me fait dure douleur. Comment demeurer silencieux quand l'océan tempétueux me roule d'écueils en écume? Mais comment puis-je donc parler, moi qui n'ai pas atteint la paix? Que sont-ils mes pauvres récits quand l'œuvre de l'homme accompli devrait être une symphonie de silence dans le non-être? Que pourrais-je encore chanter qui ne soit pas futile, vain? Où trouver des mots inusables? Il faut abandonner la vie, demander sans cesse pardon pour le bruit confus de nos voix. Combien de temps, Seigneur aimé, c'est où le sombre, ces tempêtes? Mourir, enfin, entrer en silence absolu.